and exalt your holy name. You deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands to praise you and exalt your holy name. For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great, you do mighty wonders, Lord. There is no one else like you. There is no one else like you. Oku ke tau mo langi-langi. Oku mau mo whakawhetai I houa whamaoni-oni. Oku ke tau mo langi-langi. Oku mau mo whakawhetai I houa whamaoni-oni. Oku ke lahi, For you are great, you do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. 'Cause you are great, you do mighty wonders, Lord. There is no one else like you. There is no one else like you. Whakawhetai ki he eiki, pea kou taritari fie toko taha kotoa pē, me he Nugalofa Church Family, Nugalofa tonga tapu, ai mau taritari loto maa whana, loto fie ki Mautolu, I he huafa o Sisu Kalaisio Nasaleti. Mau fie lahi I he whiafkoen ki tau kau whakataha, pe me he wholofo o tua, polo kalama, ako tohi tapu koia me he Nugalofa Church, koe mau lotu ia, me mau whakatauange ke tāpu e kina ki Mautolu e o tua mafi. Ka te Mautolu koia he tau ngahi kempasi, tongani, ke tāpu e kina ki Mautolu he o tua, pia malo e ngāwe mai mi hena, tau kempasi koia I tō pure angang, I Brisbane, angai koe I Sene, mau taritari fie ki Mautolu, mau ofa atu, mau manatua ki Mautolu he lotu, pia mau amanaki le lei, pia mo tuita e toi vei ua, e whai e o tua mafi, ai mea whakaofo I e tau whono ngātu koe ni. Ka taki o whatonga iang e tau whanongonongo koe ni, ki he Nugalofa Church, koe tau sāpate mission a makehe a sāpate koe ni, ke loi pē tau tāketi, koe tau whakaamu ke au, ke hoko e tāpuaki, ke tokoni ki he ako tohi tapu, ko ia ko kore atu e ihe ni ai pe mo whanau ako tohi tapu, me kau ngau e api ako tohi tapu I tongani, I ho tau siesi Nugalofani, pe me English service, I he pongi ho ata, pe au e pe ki he fiafi, pa mo e tau whiohi ko ia,
i he tuku ai lotu. Pea tau amanak le rei lahi ke tō tau te tau whai. Pea tau tui o ke amanak le rei lahi pe mea Sihova. Pea koia tau ki whanongonongo koia hei whiawhini, whamanata te tau lotu se ini e pō whalai te. He kai peke tuku e lotu ia. He koe hui tu ai ia. O tau mo ui ki he eiki, ko ene wholofola, me tau whalaulau loto ki ai, pia mo lotu hufekina, i he loto ngā o tua pōwhalai te ia, taimi taha po uri whetu utaki e ngai kempasi, kau lidius kotoa pe, ke tau lotu, ui, pia mo kumi ki a Sihova. Whakahonga lahi ki nau tōl ko ia whaaloto lahi hake he tau Facebook page i he taimi lotu pehe ni o hoko mau pe koe whakoloa. Ka pau na ke misi he wike kua o si, kau mai he wikeni. Ka pau na ke mo mohea, tu hake he wikeni. Tau ngau e whakataha ki tau lake tau langa ai pure anga ko ia o tua. Ko tau ngai whanongonongo pe ia, o tau unu atu ki ai i he weekend. Ko tau ngai whanongonongo e tau whakahoko atu pe ia i he tau polo kalama ko ia i he sāpate. Whewhe ke tau hanga ki he eiki he lotu e. E o tua mafi ko e mauta mai whakahewani mo ta e ngata e a Fiona. O ku mau tāpa fua ho hua wha he whiaf koeni. Amana ke mau wako me ho wholofola. O kuia ko e mā o e moui ke mau paki me iai. Tāpu e kina e loto ho kakai me ngai whetu ke he kunau iai. Peka te nau tōlung mau wha inas whakataha. Pe mei he polo kalama ko e ni ho wholofola. Ko e ni ai taimi pa mo e kuonga ke mau whanongo ai, ke mau tokanga ai ke o wholofola. Tāpu e kina e toko taha ko toa pe i he whiawhini. Ke langi ia pe ho hua wha ia. Kalai sisu ko mau whakamo ui. E meni. I tohi ko ia Taniela, palo fita ko Taniela, vahi ko ia hono uluaki. Te ulau be me he ves ko ia hono nima, ki he ves ko ia hono hiva. Pea ka iaha taimi, te ute lave me he ves hono taha fitu, ki he ves hono wanoa, ai tau wako ko ia, pe me he wholofola o tua vesi nima. Pene tu uni e he tui, ke ai tu whakanga me akai i he aho kotoa pe, i he me akai ai tui. Pea moe waine aia na anei nu. O tauhi pehe i he tau e tolu koe uhi i he ngata anga o ia ke nau tuu i he ao o e tui. Pea na i te nau tolu i he whanau a siuta a Taniela, mo Hanania, mo Misaeli, pea mo Asaria. Aki nau tolu na e ai ki ai e he eiki o e kautala whekau ai ngahi hingoa, pea ne ai ki a Taniela ai hingoa ko Peritisasa, kia Hanania ai hingoa ko Setareki, pea kia Misaeli ko Mesake, pea ko Asalia ko Aptenko, Vesono Walu. Ka na e whakapapau a Taniela i honoloto, e ikai tene whakauri e iaia aki ai tu whakanga me akai ai tui, pe koe waine na ane inu. Koia na ane kore ai ki eiki o kautala tari whekau ke oua na ane whakauri e iaia. Pea ko eni, kua whakatupu e otua i he loto o eiki o kautari whekau, ke lelei pea mo ofa mamahi ke Taniela. Te ngata pe me iai kautoki hoko atu i he tau wako koia pe me he wholofola ai otua. Ka inga nuka alofa church family ko e mahinani, e toa i e tau whamamafa he mahinani, i he tau commitment to God. E tau tuku pā ko ia ki he otua. Te o te whakamanatu mai ia i he mahinani, ai mahu inga ko ia ke te tau tolu, a e tau tuku pā ko ia ki he otua. Pe me he vesko ia hono walu pe hono whakarea, kāna e whakapapau e Taniela i hono loto, e i kai tene whakauri i ia aki ai tu whakanga me a kai o i tui, pe koe waine na ane inu, ko ia na ane kore ai ke eiki o kau tari whekau, ke oua na ane whakauri i ia. Koe kutala noa koe i he whiawhini ko whaam ke wako, he koe tau, ka veinga whakalukfua koe ki he mahinani, ai mahu inga koe e tau tuku pā ki he otua. Pe koe tau whakapapau koe ia ki he otua. Pe koe whehu ia ko whaam ke upasiat ke te koe i he whiawhini. Whe hake ho tuku pā koe ia ke Sihova. Ka pau te tau te ai ke whakaiki ki ange, e tau tuku pā ke lotu ke te ia. Ai tau tuku pā ke kumi ke te ia. Ai tau tuku pā ke ngā ue ke te ia. Oku whe hake ho tuku pā ko ia ki he otua he whiawhini. Pa te ngau e ki rewa ai konga koe i he wako me wholofola e otua i ka veinga koe ni. Koe tu unga ko ia e te tuku pā ki he otua. Koe tu unga pe ia te ke au sia ai otua. Kau te ai atu. Koe tu unga ko ia ho o tuku pā ki Sihova.
koe tuunga pe ia te ke au sia ai o tua. Koe tau whaifkau koe mamao atu ye koe rea iloa ia kune wha ngau e aki mei he wike kotoa pe. Pea koe rea aku pe heni. The more you sacrifice, the more blessings you have. Koe lahi ange ko ia e ta whei lau, koe lahi ange pe ia e tā puaki ko ia te ta mau. Pea ku whai e ta whei lau, koe uhi koe whainga mea ku te tui ki ai, mo e te amanaki le rei ki ai. Whatata a kieni. O ku ikai ko e te tō ngowe ke mate ngowe pe ke tai aonga ngowe. O ku te tō ngowe lahi, he o ku te amanaki pe a ku te tui ki he utu tau lahi. Kono uhinga te tō lahi ai. Ka paurewa te tō whakasii, te utu whakasii. Pea koe kaweinga koe a kou tō mai i aho ni, ai tūnga koe tuunga koe o e te tuku pā ki he otua. Pea oku apalai e mo oni ako e ni, ki he tapa ko toa pe society. Ka pau te tau hau ke malae o e ako. Koe rea ta tau pe apalai ki ai. Koe lahi koe hau whei lau i he ako, koe lahi pe ia aeola te ke mau mei ai. Tau hau ki ta whaake pisinisi. Koe lahi koe ia hau whei lau i he pisinisi, koe lahi pe ia aeola te ke mau mei ai. Ka si, ka lahi e lahi. Whewheke o mai ia ki e wholofola ai o tua i he whiawhini. Kene o mai hatau whakamama, whakahino, ma tau whakaloto lahi i he whiawhini. Pea koe ku tau mai ko ia ki o atu i he kaweinga koe ni. Koe whahinga tuunga ko ia e te tuku pā ki he o tua. Kainga lotu, pa peke ka henga whanongo i he whiawhini. A mahu inga ko ia o e ta tuku pā. Ka pau hei kai te ke tuku pā ki a whahinga tau mua, hei kai te ke mau e koe haola me iai. Pe hei kai te ke mau ka haola fie mahari e me iai. Ka pau rewa o ku te fie mau, te amanaki kita, ki ha mea ku lahi, mea o ku lelei, pe ha mea o ku mahulu atu. Te amanaki kita ki ai, ka pau hei kai te ia hano tuku pā ona, hei kai te ke au sia ia e koe. Pea neongo ho tareniti. Pea neongo ho poto, pea neongo ai ngahi ilo kia te koe. Ka paupe hei kai te hawhahinga tuku pai, hawhahinga commitment. Ia te koe, hei kai te ke au sia ia e koe. Ai tuunga ko ia o ku whai kai e wakai. Pea koe ku wakai ko ia e aho ni, ai mahu inga ko ia e ta tuku pā kia sihova. Whoki mai ki he wholofola ko ia, ko lau ke tau wako mea he whiawhini. Tala noe no whelawei ko ia, pea me kau tangata he pelu. Kau tangata tā puaki, kau tangata makehe ki nau tolu. Koe kau tangatani, koe kau pōpula kotoa. Pea koe ātakai koe e kau tangatani, nai o mai pōpula ki nau tolu e Nebukadnesa ki Papilone. Pea nai o mai aia Daniela, Setareki, Mesake, mo Abednego. Whakaukau ange ki he ātakai na nau hauai. O iai nai ha amanaki ai. E iai nai ha mea lelei e lava hau me ai. Kau ato e tari me wholofola ai o tua. I mamani ta e pauia. I mamani kai ke ilo pe iai na haola lere iai. Ka i he o tua pe mo e ne wholofola. Oku ne palomesi mai ia te ia. Oku iai e hakea ki i. Oku iai e tari pe o ke amanaki lere iai. Pe o mai koe kau tangata koe ni o nofo pōpula. Tuki o ato e re soni mahu inga koe ni. Me tau wako he wholofola o e whiawhini. Koe o mai koe kau tangata koe ni o nofo pōpula, na ikai nofo pōpula i hona ui mea sihova. Na ikai ke hai pōpula ai tau mua ai o tua ai e tek nau tolu. O kune hangarewa whakahulo mai mahama ka tek tau tolu i he uanoa ua sune aho uluaki. O ku ikai ke uhinga ngai atakai tau fōwai he aho ni. Kai ke uhinga mea iang tau fōwai he aho ni, ke ne hanga hai pōpula ai, ai ui ai o tua ke te koe pia moau. Ai purpose, pe koe tau mua fis mua ai o tua ke te koe pia moau. O hau pe kia whahinga tuunga tae amane kina. Te ta whauai he aho ni. He ikai te ne hanga e ia o hai pōpula. Pe te ne hanga e ia o ta ofia ai purpose ai o tua. Ka paurewa te tau o mai hatoa taha tae lotu. O mai hatoa taha kai tui o tua. O mai hatoa taha kai ke lau wholofola. Pe o atu rewa ke fo i tala noa. Pea ke kamata ne tala noa. Nai tongo wha he pelu, nai o mai pea mei Isileri o mai e Nebukadnesa ki Papilone. Fustopo e tala noa. Koe whehu i ko ia, ke o atu ke aki nau tolu upeheni. Mou pehe e iaha amanaki le reia tek nau tolu. Mou pehe e iaha whahinga tunga maa o lunga tēnā wala o sia. Koe tari koe ai toko taha i kai ke lotu, me toko taha koe gene mahi no e wholofola o tua, tēne tala mai ia i kai.
Kai ke hame pehe ia, kai ke pehe lao ia mo ui. Ka koe o ngongo le lei he fia fini. Ko tuku pā koe kia Sihova, oku ikai hame aia ke ne ta ofi, oku ikai hame ke ne whakangata ngata, oku ikai ke ia hame aia e tala tu uni mai ki ai. Ko holo tope, pia mo Sihova, fefe hake ho tuku pā koe ia i ahoni. Pia nofo pōpula kau tangata koe ni, pia koe uhi koe whahinga tuku pā ho nau loto kia Sihova, ne nau kau ki nau tolu, he kau tangata na e omi makehe ki nau tolu ia, ki he loto a e tui. Kau te ai atu te koe. O ki kai ke mai hapo pula ia ke hao nofo fie maari, pe ke hao tala tu uni, pe ke hao ia mawatunga maolunga. O ku mai e popula ke ngai popula. Ka ku kehe kau popula toko whākoe ni. Ne nau hao ki nau tolu ia, pe ofeina ki nau tolu. Hai uhinga ne ofeina makehei ki nau tolu. Koe whahinga tuku pā na nau whai ki he otua. He koe tohi tāni e la vahe uluaki, vahe tolu, vahe ono. Ko lau e tohi tahani e la te ke whakatoka ngai ai ma kehe ko ia o otua i he kautangata koe ni. Ai whakaofo ko ia o Sihova. Pēnei kei ke uhi koe nau wako le rei i kai. Rei ke uhi ngā ia koe nau mea na e mau pe koe nau tare niti. Koe uhi ngā he na e ma kehe e nau tuku pā ki o Sihova. E nau commitment to God. Koe ka veinga ia o ako e whiawhini. Koe tu unga ko ia ho tuku pā ki he otua. Koe tu unga pe ia teke a usia ai otua. Teke a usia ai e otua. Nā kua pe whakatata. Ka pau teke tuku pā mahalohi ke ako. Tuku pā mahalohi ke pisinisi. Tuku pā mahalohi ke ngoue. Teke a usia e koe ngai tu unga makehe mo whakaofo ai. Hua no ai a taimi o ta tuku pā i ke Sihova. Tala mai e wholofola i he whiawhini, ai ma kehe ko ia o e otua. Pea koe o atu koe kau tangatani koe uhi pe koe nau tuku pā. Ie ngai taimi lahi ko taimi kou hākia ki ei ki taua e otua ke o whainga tuunga, pea ngālo a Sihova i e ki taua. Pea ngālo e te ki taua ai humble beginning, pea koe kamata anga whakatō ki lalo na ata iai. E, whatata aki pe eni. Koe taimi koe ku campaigni ai, pea te maheni le rei mo ia. Taimi kou whai koe campaigni, whakarea le rei mai. Koe ne heka pehe fu mea lere maa olunga, kai ke tato e maheni ki taua ia. Koe ne hau pe ke whahinga tuunga, kai te tokanga mai e ka ki taua. Ia kau lotu toko lahi whapehe koe na wau ko anu he tā puaki ai otua. Pea ngālo e te nau tolu na ia e kakai na nau ofang ke te nau tolu. Ngālo e te nau tolu na e kakai na nau whaile rei ia ki nau tolu. Mei ke sio pe ia koe hae lahi taha tene lava, mau, hae lahi taha ko ia, ai tūnga e ia. Kai whakawheta i mua ki he otua koe ne wholofola he whiawhini. Lolo tonga ko ia tuunga ma o lunga na e hau ke kau tangatani ko uhipea nau tuku pā. Toi o mai ki nau tolu ia e he otua ki he re volo e taha. Kau whamana tuatu ai ka veinga e ako tohi tapu ko ia o e whiawhini. Koe tuunga ko ia ho tuku pā ki a Sihova. Hawhahinga tapa pe. I he lotu, i he ngāue, i he wheilau, koe tu unga pe ia, te ke au sia ai otua ki o moui. Te au sia ai e whakaofo, ai mafi ko ia o otua. Tala mai he ves ko ia hono nima, pia o mai rewa kau tangatani ia. Nau o mai rewa ki nau tō lue ki loto a, pia talanga rewa e tu i. O ku kau e kau tangata ko e ni, ia te nau tōlu o kou whiri mai. Hange ki nau tōlu ia ha Privy Council. Hange ki nau tōlu ia ha kauwharei. Ha whakataha tokoni ko ia a Nebuchadnezzar. Ke nau tuu o mai e ngahi ongo, ke nau tuu o mai e ngahi poto, o mai e ngahi wharei, o mai e ngahi tuu uni ke Nebuchadnezzar. But hanga rewa e tu i he ves ko ia hono ni ma. Koine ne tuu uni ki he pure ko ia. O kune tohanga i ngā ue ai tu i. Range he otu e Nebuchadnezzar ki ai. Te ke hanga o whawhanga ki nau tolu, me he mea kai ko ia i hoku te pire. Kono toi whakareata, ha? Koe mea kotoa pe o ku kuki i api. Mea kotoa pe o ku kuki i palasi ma aku, e kuki tatau e mea kai koka ki nau tolu. Ko eku waine tena winu mo ki nau tolu. Kono toi whakareata, ha? Ngai mea kotoa pe na e inasi ai a Nebuchadnezzar koe tu i, e inasi kotoa ai e kau tangata koe ni. Hai fuu tā puaki whakaofo mo oni. He fuu tā puaki ma ke he pēr kui kai koe mahina e taha, o kui kai koe tau e taha. Koe tau e tolu ke whaipe he ai ke te ki nau tolu. Whaka utange ke whainga tuunga. Kai ke to iaha no whakangata ona. Ha whahinga taimi pe, kau tama inu wai ne.
ko nau tavi o nau tolu eni. Mana tui koe waine ni hatu maari. O koe waine ni ha hou eiki. Koe waine eni a Nebukadnesa a ene afio. Koe waine eni ai tui o i kai koe tui poe o fonua. Ka koe tui ia o e aho ko ia. O e kuonga ko ia. Te tio atu ke fuwhainga maari e lahi au pito mo e whakaofo. Pea ku te wakai atu re vai o ke mea ko whaam ke tatake e tau tokanga. Koe uhi koe whahinga tala whakafonua. Culture ko ia o Papilone. Kono whahinga tala whakafonua. Pea mo e system ko ia o Papilone. Mata le rei e mea toko ni. Whewhe ka pau e kaipe mea toko ni. Kai tuku e waine ia. Ka kaipea e mea toko ni. Mai pehe koe steiki, koe kalasi kehe. Ka tau ka tala noa ke fuluti, koe fruti le rei taha. Ka tau ka tala noa ke vestapolo, koe le rei taha. Ka tau ka tala noa ke miti, koe le rei taha. Pe ka tau ka tala noa ki oseni, me a kotoa pe. Oku fina ngalo ke aia Nebukadnesa, e palau kotoa mai a o mai. Pe ko ki nau tolu ia, te nau kai hono momona. E ai ngahi lotu tongo lahi me ngai tuku pā e peheni ia. Whakawheta i te Sihova kua tari lotu e otua. Na aku hau koe pōpula pia, na aku hau pia amanak ni rei o whalala kia te ia. Ko heni ko wiku mai au ki te pire mahu ai tui. Pea teu kai pāpāhi ai. Teu kai pia teu inu pāpāhia. Hoku whainga maarie, oku hanga e otua o whakaata mai. E ka inga. Oku ia ngahi taimi oku hanga he otua te si ai. E ta whakapapau pia ko ta tuku pā kia te ia. Pea koe o atu koe mea kai koe palo parema na e hanga e Daniela whakatoka ngai he ni. Whakatoka ngai e Daniela o ku hu mai e system o Papilone ai. O ku hu mai ai ai ulunganga whakafonua koe Papilone ai. Tene hanga wesia e ne tui. Tene wesia ai ui ai otua o ku ne whai ke te ia. Kai ngatonga nunga lofa church kau ki tala noa tua te koe. O wana ahanga e he system e aho ni o wesia ai ui ai otuaki o mo ui. O na ke whakaatake ne wesia koe. O na ke whakaatake wesia ki tahua e tuku whakaholo ko ia o e aho ni. O tatau ai pe. Vesi hono walu to o mea ka veinga ko ia o e aho ni. He vesi hono walu kana e whakapapau a Daniela i hono loto. Hei kai tene whakauri e ia mei he tufakanga me a kai ai tui. Kono toe ai ke mahino ange i he rea o e aho ni. Whakakaukau a Daniela ia. Nai o hake au ki he kai le rei, mahau sai ke o te hifo pe au kai kovi. Mahau sai ke o te hifo pe au ia, kai puke e kutuku pā ki he otua. Ka inga, koe me aia o kurea hanga tonu mai ai wholofola he otua ki te koe pia mohau. O kou tala noa ki he sistemiko ia Papilone. O tala noa tu au ki he fuu tala tuku whakaholo, tala tu pua ko ia o Papilone. Hu mai he ke whahinga mea ia, whahinga o wau e mea kai o Papilone. Moi waine o Papilone, o ke hano whahinga o wau ona. Ia hano whahinga mea ona ia, pia toki o mai. Hangarewa e he wholofola ia o mai ka te tautolu e mama koe ni. Ai whakaamua Daniela ia pa mo toko tolu he pe lu koe ni. Ke nau wausia e nau tolu e otua i he tuunga makehe. Na i kai ke nau whakakaukau ki nau tolu. E fu mea ngau e pehe aki ki nau tolu e he otua. Kai ke nau whakaukau nau tolu ia. O ku pehe whau e tau mua e otua. Na nau ilo i pehe ke tau mua e otua ka te nau tolu. Na nau ilo i pehe o kiai ai palani ai otua ka te nau tolu. Fia lau tala mai he tohi ko ia a sere mai ia ka te tau tolu. Wahe ko hono wahi wā, veso no taha. Ka kune iloi ai palani o kune palani maau. Koe palani ki he lelei, ka kai koe palani ki he kovi. Koe palani ke hakea ki i koe, ke tāpua ki i koe, ka kai koe palani ke mamahi pe kona mo ui ka te koe. Fia lau nau iloi no tau ke palani ai otua. O kui kai ko ta whatongi am, ke ta whaka auriri ke ti teila palani ai otua. Ko ta whatongi a ke ta iloi, o ku iai e palani ai otua ke te koe pia muau. Pia koe palani ko iau kai ke mau he university, o kai ke mau he ngawe anga, o ku mau he wholofola ai otua. Ka pau he kai te ke kumi ki he wholofola ai otua. Ka pau he kai te ke kumi ki Sihova i he lotu, he kai te ke iloi koe oku iai ai palani ai otua. Ka pau te ke eke mai ke te au. O ke ha palani ai otua mauta i o ke palani ai otua. Ka pau te ke pia mai koe ha palani ai otua, koe ti te ilau ki Sihova ia.
Mea pea ako fai ke alu ke tuiaki ki ai, ke whakapapau ki ai, ke kumi ki ai. Ko wakai mai he whiawhini ko wham ki utalato ki te koe. O ki ai e palani ai o tua ki te koe. Pea e ngā ngau ho ulu ono whikai ke ilo ti te ila palani ai o tua. Ko ene palo me sipi ana. Ko e palani ke lelei ka kui kai koe kovi. Ko e palani ke he monu ia ka kui kai koe mamahi. Ko e palani ai o tua maau he whiawhini. Ka ke au sia o tua koe mene palani. Puke ho tuku pā kia Sihova. Levolo ko ia ho tuku pā, levolo ia te ke au sia i o tua. Haka rewa he kautanga tāni pe o atu ko ia whekau. Koe whekau eni ai tu i. Whewheka pau koe whekau o tua ka koe karistiane he whiawhini. Whewheka pau ko Nebukadnesa ia. Whekau ata Nebukadnesa kia te koe. Kuke ilo i pe e kohe ia. O ku kehe ia me he palani ai o tua kia te koe. Koe uhi koe sisteme nia o ku hu mai ki loto. Ki ho mo ui au, ki ho tui koe a au. Koe sisteme nia Papilone. O ku hu mai ai pa moe, a ulungaanga pe koe, tala whakafonua Papilone kia te koe. Koe nau whakaamu ke liliu koe. Ke nau change koe pe mo au. Koe uhi ke ta mo ui whakapapilone, whakaukau whakapapilone, whakalere whakapapilone. Koe reangarewa Daniela ia. Ange Daniela ki he, eiki ko ia oe whare oe tu i. E pule, e pos, kātaki. O os whakapapā wau mo e kautanga tani. He kai te mau kai e mau tolu ia ai mea o mai. He kai te mau mo ui ake mau tolu e sistemi o Papilone. O kia e pore o kou to'o mai ki he ahoni. Koe ahoni, o ku tuu lavea ngofua e lotu he ahoni. O kai koe lavea ngofua e lotu ko huike kai ke whaiha lotu i kai. O kai koe lavea ngofua ai lotu ko huike paloparema ku hoko i kai. Koe paloparema koe lavea ngofua ai lotu he ahoni. Koe vai ai tuku pā ko ia ai kau karistiane kia Sihova. Vai e nau tuku pā. Pea ku nau tawhia noa ia holope he ahoni. Hau pe ki i mea tawhia atu ai. Pea ku hoko ia uesia tau te fito he ahoni. Koe tūnga koe ni koe mea toko ni. Nai hange mea toko ni ia. Hafu konga kou la ke te nau tolu. He koe kau pōpula. Kai kia whetu ke nau ngou e ai. Koe nau mo ui whakawhalala pe mehe ngai pōpula aku nau whai. Koe tunga koe nau mohema nau whakawhalala pe ke tutuni o mahi. Ka kuna wau si ai de tu unga taha. Ko e maolunga nge ho kaka pe moe otua. Ko e maolunga nge ia ho tuku pā kia Sihova. He ko uhiko hono au sia oku toe ma kehe ange. Oku toe ma kehe ange. Ai au sia ia ko ia. Tonga koe kai e lotu he ahoni. Ko e uhiko e tuku pā koe kia Sihova. Kua kamata ke whakahomo e tuku pā e toko lahi. Kamata ke ngā vai e tuku pā e toko lahi. Kai te loko lau e wholofola ia. Kai ke toi fo ia ke whanongo ki he wholofola ai otua. Koe lotu ia koe kehe peke ki tatsia ki ai, ke ki pā pe ki ai, ke ki mare ki ai. Pea ka paurewa he kai ke toi whaha lotu e lotonga wike, fie ia hai, fie mahari e. Kua kamata rewa ke whakanga loku mai a ene tuku pā ko ia ke Sihova. Ka ua na ngalo ia te koe. Koe le volo ko ia e ta tuku pā ki he otua, le volo pe te tā usia ai mafi o otua. Ahoni whanga e social media we sia lahi ai lotu he ahoni. Kamata ia ke asi he kakai lotu he ahoni. Ko hui ko social media ia he ahoni upe hene na tula ko social media. Ko ne iai peha foi ilo fou hataha tuku mai. Iai peha foi hiva ngari maari e tuku mai. Pea koe ngāu koe la tonga tau wongo sia mo e tau fou he ngahi pore kehe. Mo e humai ha foi mea maari e ia he social media. Tafe ai pe kau lotu toko lahi ai. Nau tafe ai pe, whatu tā makiu kamata ki status aki he toko lahi. Kamata ki ai story aki he toko lahi i he ahoni. Pea oku ta fia ngō fuai e tau tupu he ahoni. Ke ilo mea kune whakamanatu mai, oku kamata ke ngā loku pe ngā vai ai tuku pā kia Sihova. Koe nei kai koe ke iaha tuku pā kia Sihova, pea ku hangarewa e maamani o pure i holo e tangata, pure i holo e wheituku alu ki ai, pure i holo e ne mo ui ana ia. Kau whakamanatu atu ke te koe, ko tuku pā kia Sihova, tene o atua i e au sia ko ia te ke au sia aki. Hanga he toko tolu koe ni he toko wha he pelu, ni Daniela mo toko tolu he pelu.
o whakamanatu ko te tau tolu. I he taimi koe nai whakapapaua tāniela I hono loto. Koe kua ngaheni ke mālohi ai e ta whakapapau ke Sihova. E ta tuku pā ko ia ki he otua. Koe kau ngā api, ko to ngai whereni, koe ku nau pu e hake nau tolu he. Ko nau tolu e ku nau mau hake ngahi mea, ko nau ngahi teu ngā e. Koe nau ku nau asi mai ki nau tolu ia. Moe nau ngahi stories kehe. Ka pau hei kai hao tuku pā ke Sihova. Te ke malele noa ia pe, e tawhia noa ia pe ho moui. Kai whakawheta I he pe whakamooni me wholofola e otua, pe aku ke iai me whakamooni I he ahoni. Ko ki nau tolu ko ia, oku ke puke e nau whakapapau me mo Sihova. Oku whai mea whakaofo e otua ai. O kai ko Staniela pe, kai ko Staniela ki mea sake apten ko pe. Nai pe he pe whakapapau a Eseta, nai pe he pe whakapapau ko ia a Tevita, nai pe he pe whakapapau ko ia a Lute, ai whakapapau pau ai kau tangata mo kau whewhine, pea nau wa usia e nau tolu e otua I he whaunga makehe. Te ke whia usia e otua he whaunga a mamani, pe te ke whia usia e otua he ne whaunga. Ka pau te ke kumi ke Sihova, puke ho whakapapau ki he otua. So ka opeha no whama opo ke whaingofua he whia whin, e ta wako pea me wholofola. Ke ilu e kau tangatani, ko e kau tangata na e makehe e nau tui a nau tolu ke wholofola e otua. Na nau wakai ko toa peke ngahi mea ko mai. Nau wakai ko toa peke mahamani e tafe ko ia kakai. A ngahi mea koe na nau fo. Na nau wakai ko toa peke ai. Kana e kai we iai. E nau whakapapau mo nau tuku pā kia Sihova. Na nau whau ko toa pehe whaingata a. Te ki whakautange ke tūnga koe ni. Kai mai he te pire mahu he whahai e taha. Kai mai ai kau tangata poto. Kai mai ai mo nau fia kau tangata o Papilone. Ka kai ko ia nai whiri mai. Ka nau tautu pe nau tolu nau ki turiki. Nau si kai sepo pe. Mo inu vai ata. Sepo pe mo inu vai ata. Ke pehek mau haifo ai. Ke pehek mau haori ai. Koe hawhainga mea kuke sioloto ki ai. Ka nai kai holo ai e nau whakapapau ki e otua. Fefe ahoni. Ko fefe ahoni. Koe ke toi whainga tangata ke ilo I e mea ko ia tala mai. Koe ne tala mai pe, yo, alu atu. Tala mai pe ke tau vaccine. Alu ka hatoa kau vaccine ni ai. Kai toi whakakau ia. Tala mai, teke mo ui ai. He kei teke toi puke. Ta koe ku loi e fwoi me a ia. Nau tala mai e nau tolu. O, kapau teke vaccine. He kei teke toi whakapipi he mahaki. Ta koe te loi pe mo ia. Kai tafe pe kau lotu ia ai. Kapau na nau kumi whakamato ato ke Sihova. E oang e otua e usia makehe ka ki nau tolu. Iai e ki motua. Tala mai e ia ke te au. Tala mai ki motua ko e nika te au. Masi. Fefeni. Kai ke u te alu au ia o vaccine. Hau peu ia ai ke mau au he COVID. Ka ke hau o lotu maako. Pea ka pau kai ke whakamo ui au. E eke atu e toto ko e ka koe. Hanga mai ko whatontonu atu ho ata mai. O kui kai ko e kutui te ke mo ui ai. Ko ho tui te ke mo ui ai. Ko e kau tangata ko ni na nau pore peki ai. He na nau tuku pā ke nau wa usia e otua. He whaunga make he. Fefe ka pau ne tātua nau tau te mau mate ai. Akahi mau tolu ki tua. Ko e tari ko e kau tangata. E akahi mau tolu te mau alupe mo mau tuku pā. O kui kai haisia tau mua ia o tua ka te mau tolu. Hei kai whakakakate tau mua ia o tua a ke sistemi o Papilone. Hei kai whakakate tau mua ia o tua a ke mea kou tala mai e Papilone. Hei kai whakakatoi. E whakakakate tau mua ia o tua a ke e kukei tuku pāpe kia te ia. Na e kai te loko lotu e kakai he ahoko ia na nau lotu pe ki nau tolu. Na e kai te loko tokanga e kakai ke wholofola e o tua haku nau fie maharie na nau kei tokanga pe ki nau tolu ki ai. Koe pore ia ke te koe pia moau. Koe mahina ine tau tuku pā ke Sihova. Kai ngā lotu me kau whanongo. Ke te whakamalohi e tau tuku pā ke otua. Au e holo e tau tuku pā ke otua. Ke lego taha tala noa tāpua ke toi wholofola te vita. Ko te vita koe tangata o tuku pā ke Sihova. Pea fie lau pe ofa makehe ai otua i te vita. Nei kai hau a te vita. Te kai kei, nei kei hapita te vita mea Saula. Saula ko talangata te vita ko tomo humu kalas ke atu. Kana e
kehe pe ene kei turi mune kei puke, ke tuku pā ke lotu ke Sihova, tuku pā ke kumi ke Sihova, tuku pā ke whakalau loto ke wholofola ai otua, pea whielau ene au sia makehe ai otua. Tala mai he tangata he ahoni mo ongo, whakahoko mai mi mamani pe moho tau whonuani, e honge, tō lalo ekonomika, anga fe ene popula, kai hake a ki he otua. Tala mai he vesko ia, hono hongo fulu mafitu, o vahe ula ki pe tohi tāniela. Whatonga iange tunga kohe ni. Pea, koe kautala vau e toko whāni. Na e whoaki e otua ke teki nau tolu ai ilo, mo e mawhai, i he ngahi ilo kotoa pe mo e poto. Pea na e mau e tāniela ai iloi o e ngahi mea hā mai kotoa pe, mo e ngahi misi. Fe university na yako a tāniela. Ko fe ia ai feitu na e mau me e tāniela. Tala mai he wholofola na e whoaki e Sihova. E ka ainga ko whaam ki utala noa ki o te koe. O ke ho haalahi hoku loto koe ngā unu mai a siahina koe ki tonga ni. O ke loa siahina halaha mei mana wahe o tua e taha. Halaha mei tō kai e taha o Sihova e siahina. Hala au pito. Pe ho haalahi hoku loto koe unu a tonga. Ai kautake whanua ke pipiki ki siahina. Mea nina koe ki tau tuita tolo ku kei mana Sihova. Mea nina koe ki tau tuita mana wahe ke Sihova o tua mo tonga ko ia ho tau tofi a. O fe ta tuku pā ke lotu ke Sihova he ahon, koe uhi koe whanua. Fe ta tuku pā ke uhi koe ui ai otua ke te koe pia moau. O, ko fo iau he masiva, fo iau he whaingata ia, fo iau he mea koe ni. Mau sai ke alo ai ha mea taha. Kau lawe tau me wholofola e tua, lahi e kakai nā nau toe worst. Nā nau toe koviangi ki nau tolu he mea ke fōwai, ka nei kai tuku wangi ai e nau tuku pā, mo e nau whakapapau ke Sihova. Hari whakilalo ki vesko ia hono ua noa. Pea ia ngahi mea kotoa pe oi poto mo ilo aia. Na e whehui ai tu i kia teki nau tolu. Na ane ilo i aki nau tolu. Na nau lerei hake o riunga hongo fulu. I he kau fie mana. Mo kau astalo no ma kotoa pe. Aia na i hono pure a ngā kotoa pe. Ko iau sia ia o ko wako ai me wholofola o tuahe ahoni. Pea na e whakapapau a tāniela i hono loto, hei kai tene whakauri e ia aki ai system. Ai fu system ko ia o Papilone. Ko albe ke loto a e tui, ka paurewa e fie mau ia, ke tu he ao e tui, pa ke whaifatongia ki ai, e kai ko he mea kai ko a Papilone. Ko system ia Papilone. Take mo ui whakapapilone. Ko system ia Papilone. Tangata nela, i kai au pito. Mai pe koe vai me sepo, ai maa pe mautolu ia ai. Mau nofa pe hei ni pe mau tolu, ka ki tok sio pe kohe aho ko ia, e whaka ari ai, ho mau kehe. He na iai nau tuku pā kia Sihova. O ai ke tawhia noa ia he kau TikTok e aho ni. O ai ke tawhia noa ia he ki whaka ari mai ko ia he aho ni. Kone ki whaka pē mai pē haki mea, kou ta engari ia au he kau wako, me kau poto ho tau whonuani. Na ua whakatotolo whekumi o mau honau poto pia nau hau. Pia hoko mai ngahi mea aho ni ia. Pia kai ke toi whekumi a ki ai kai whao fua ia ai. Koe hui koe fie mo ui. Koe mana wahe na puke. Mana wahe na more hono lakanga. Mana wahe koe hui koe whamana mana e tangata. Ai ke upure e au ia koe. Koe re volo koe ia ho commitment ki a Sihova. Le volo te kia usia i e otua. Te ke au sia whakaofo, mo e mafi o tua. I he taimo ke puke ai ho tuku pā ki a Sihova. He taimo ke puke ai ho kumi ki he otua. Ke kau tangata ia koe ni Papilone. O kune hanga o mai ka te tau tolu tari whakaofo. Tala mai he otua. Na me hene wholofola ai mea nane whai. Nane o feina ki nau tolu. Nane o ange poto makehe ka te nau tolu. Nane o ange angahi mea lelei ka te nau tolu. Pea tok whatoa ngai i he tu ia. Koe kau tangata koe i he sistemi o Papilone. Whakahoa atu koe ki he toko whā he pelu kau pōpula. Toko whā pōpula siu koe ni. Na e riunga hongo fulu ai make. Riunga hongo fulu. Whiau ia te tui, kālua kau astala no mahi whika. Kai tari mai ia. He kau tangata tuku pā ke Sihova. Kai tari mai pe he kau tangata tuku pā me Sihova. Whewhe tungo te he ahoni. Kei loi ka pau e hongi a māmani he ahoni. Ka pau e hongi a māmani he ahoni. Oku ne tala mai a make he kakai ne tuku pā ke Sihova. Ki lei ka pau e tau pe aha mea hoko ki whonua. Tala mai teu ke oku kamata ke asi i mamane mea kui koe.
koe ha. Ne hau me small pox ke chicken pox. Pau tau mana wa si ie ni hau kai te ngai pox ke ni hau. Hono tu waki mai koe mono whakamana manai mo whairifia e whonua. Koe whakaama o tua ke hau sia ia he whaunga makehe. Hiki ho tuku pā ke o tua. Ka pau ku hike palo pare mā, pa ku hike a takai, pa ku hike mea kotoa pē. Pore i mai tāni e la ia aki tau tolu he whiawhini. Toi hiki e tau tuku pā ke Sihova. Ko ia whakaloto lahi me tau wakta hi tapu e whiawhini. Koe mahina ne tuku pā. Kai ngā lotu o e tawhe mea tawhe a māmani. Tau tupu kau rea hanga tau natu ki o loto he whiawhini. O teke tawhe ko he mea nau tawhe ai. He koe teke ilo e ko ia e fo iawa ku ke e nau tawhe a ki nau tolu. Koe teke ilo e ko ia e palo pare mape moe. Moe e ria nau tuu nuku nau tolu ki ai. Puke e koe e ta tuku pā ke Sihova. Kile mea ku makehe ai koe ai kakai ko ia o ku tuku pā ke Sihova. He ke nau whakatāpui a ki nau tolu ki o tua. Hanga he musiki o we si ai e lotu e toko lahi. We si ai mo ui e toko lahi. Pea ku tafe maari e tu e toko lahi ai. Ku whaam ki u whaloto lahi i koe. Ke ilo e musiki tāpua ki taha. Koe musiki ke whakahiki e Sihova. Oku ne ome e nonga. Oku ne ome amanaki le rei. Oku ne ome fie maari e. Ai whainga musiko ia. Tala mai niu kei whai taanga a mea. Kei whai hiva a mea. O kei whai love song a mea. Toka anga hawhi tū te alo muusia mai me ai. O ke ile worship ke he otua, kai te hano tatau ona. O ke whainga whakanonga. O ke whainga amanaki le rei ai. O kune solova e ia. Angai mea ko ia tau fau atu ai. Ko pore i koe, tau tupu. O mahuinga ke tau rise up e tau commitment ke otua he ahoni. Mahuinga ke tau toi tuha ke he ahoni. Tupe i, haupe. Talama he ni ho koulotonga lavea. Tu hake o hau ko Sihova tene whai to'o koe. O koulotonga whainga taha ia. Tu hake o hau he ko Sihova tene atu no ngā mo i whie maari e ke te koe. Pena whakapapau a tāniela i hono loto. Hei kai. Ke awhe ia pe punou pe tuku lolo. Ke sistem koe pāpilone. He na ane tuku pā. Ke kumi mo tauhi ke Sihova. E whiawhini ka pau ke whaamke ke au sia le lei. Whakaofo me tāpua ke o tua. Wakai ta tuku pā ke Sihova. Ta tuku pā he lotu. Ta tuku pā he au kai mo e kumi ke Sihova. Tuku pā he ngā ue ke te hia. Nā kulawe i he pole kalama re tio ane po. Wheitu koe koe ngā ue ki ai te ke wahe me iai. Ke ilo ka pau ta ngā ue ke Sihova. Ko ta wahe mea Sihova. Ko Sihova ku ne hanga whakahai. Sihova aku mana. Sihova ku whai mea whakaofo. Whatawangi mua mua e ki kene tāpu e kina koe he whiawhini. Tau hanga mua ke o tua he loto. E o tua mafi. Hanga he wholofola e whiawhini o whongi ki mautolu mo whakamanatu mai. O ke sistemi o mo uia ia mamani he ahoni. Sistemi pehe peo Papilone he kuonga tānie la. Stareki me sake mo apten ko. Kana e tuku pā e nau mo ui ke te koe Sihova. Eiki ko sistem koe ni o kune hanga o ta fia aki a tau tangata koe ni. Toi hanga peo o hake hokakai ke mau kei puke e mau tuku pā ke te koe. Na e whakaofo e nau wa usia me he awhiona he koe uhi koe tuunga ia o e levolo pe koe tuku pāna nau whai ke te koe. Ka poe kina kau whanongo he whiawhini. Ke nau iloi koe o tua mo ui koe o tua whakaofo koe o tua lahi koe. Pea ke makehe o loto ngā e te mautolu he kuanga whaos koe. To ke hau e langi e whakamalo e koloriata e ngata ia sisu kalaisko alo pea ko mau whakamo ui e meni. Ke tahapu e kina ki mo tolu he eiki ke taulo fuu. God bless. Peace.